sobre o físico, eu sinto bem porque antes de eu vir para cá, eu estava treinando lá na Bélgica já há umas 2 semanas já, então eu me sinto bem e me sinto pronto para estar em campo. E como é? Ah, ela está sendo muito boa para eu ver os novos companheiros, para eu conhecer eles e para que eu possa ver o que o treinador quer, o que ele pede. E é isso, está sendo muito bom. Öncelikle kendimden başlayacak olursam eğer fiziksel olarak gayet iyi gittiğini söyleyebilirim. Çünkü buraya gelmeden önce de Belçika'da da eski takımla birlikte 2 haftalık bir kamp sürecinden buraya gelmiştim. Dolayısıyla fiziksel olarak kendimi gayet iyi hissediyorum diyebilirim. Kamp dönemimizle alakalı olarak şunu söyleyebilirim. İyi gidiyor kamp. Benim için de büyük bir fırsat aynı zamanda. Çünkü yeni takım arkadaşlarım var. Arkadaşlarım adına ben de yeniyim aslında. Hem onların beni hem de benim onları tanıyabilmem adına güzel bir kamp dönemi geçiyor ve aynı zamanda da bu kamp döneminde hocamızın benden isteklerini, taleplerini, neler istediğini öğrenebilmek adına iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum ben. Öncelikle başarı dilekleriniz için teşekkür ederek sözlerime başlayayım. Burası aslında tabii ki farklı bir yer, sizin de bahsettiğiniz gibi. Farklı bir kültüre geldim, farklı bir ülkeye geldim. Saat farkı olan bir yere geldim öncelikle ailemle birlikte konuşurken bile bu saat farkını tabii ki göz önüne almam gerekiyor. Yeni bir yer, kolay değil tabii ki adaptasyon süreci, ancak şunu söyleyebilirim. Takım arkadaşlarımın hepsi, buradaki bütün insanlar sanki ben evimdeymişim gibi hissettiriyorlar ilk andan itibaren. Dil konusunda yardımcı olmaya çalışıyorlar. İngilizce konuşan arkadaşlarım var, konuşamayan arkadaşlarım var. Benim de İngilizcem belki çok iyi değil ama onlarla dahi çok iletişim kurabildiğimizi düşünüyorum ben. İletişim anlamında çok iyiyiz ve kendimi gerçekten geldiğim ilk andan beri evimde hissediyorum. Hocamızla ilgili olarak, hocamızın benden talepleriyle ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Hocamız geldiğimiz ilk günlerden beri bana hep konuşarak neler istediğini, neler yapmam gerektiğini anlatmaya başladı. Zaten bunların adım adım olacağını ben de biliyorum. Hocamız da bunu gayet ifade etti. Kendimi rahat hissetmem, iyi hissetmem gerektiğini söyledi. Taktik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Saha içinde hocamızın benden en büyük talebi rahat olmam ve tabii ki taktik anlayışı sahada en sonuna kadar gösterebilmem. Ama bunda dediğim gibi adım adım ilerleyeceğimizi düşünüyorum ben. En sevdiğim işi yapıyorum. Bu hayatta en çok sevdiğim şey futbol oynayabilmek, futbol oynamak, sahada olabilmek. Dolayısıyla sahada olduğum her saniye elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Formamız için, bu takımın renkleri için her zaman da böyle olacak. Elimden gelen en iyisini vermeye çalışacağım. Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi maçlarda oynayabilmek, elinden gelen en iyisi yapabilmek belki çok önemli ama bir hücum oyuncusu adına gol atabilmek de çok önemliydi. Benim adıma hazırlık maçı dahi olsa o golle başlayabilmek, ilk 11 oynadığım maçta golle başlayabilmek özgüven açısından da benim adıma büyük katkıları oldu. Dediğim gibi ben ne zaman sahada olursam olayım her zaman aynı katkıyı vermeye, aynı mücadeleyle birlikte takıma yardımcı olmaya çalışmaya devam edeceğim. Burada oynayan hücum oyuncularıyla alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Benim de buraya gelmeden önce yaptığım araştırmalardan bir tanesiydi bu konu. Çünkü daha önce burada oynamış, başarılı olmuş hücum oyuncularını, santrafor oyuncularını görmek, onların neler yaptığını görmek benim adıma da önemliydi. Hatta beni buraya getiren sebeplerden bir tanesi de burada daha önce oynayan santrafor oyuncuların çok başarılı olup farklı liglere gidip orada da kendini kanıtlayabilmeleriydi. Dolayısıyla ben de onların yolundan gidip onların bıraktığı izleri takip edip aynı şekilde başarılı olmaya çalışıyorum. Sizin de verdiğiniz örnek gibi Sörloth yine Avrupa'nın en gözde santraforlarından bir tanesi şu an. O da burada oynadı, burada başarılı oldu. Ben de onlar gibi o yolu takip ederek, onların bıraktığı ayak izlerini takip ederek farklı bir lige gidip orada da yine kendimi kanıtlamak istiyorum ileride. Bu bazen vücudumla birlikte topu koruyarak oluyor. Bazen hızımı kullanarak, boş alanlara koşu yaparak oluyor. Bazen kenarda olsam dahi takım arkadaşlarıma destek vererek oluyor. Nerede olursam olayım, sahanın neresinde olursam olayım, tek amacım, ilk amacım her zaman Trabzonspor'a yardımcı olabilmek. Sizin de bahsettiğiniz gibi Onaçu gibi önemli bir santraforumuz var. Başka hücum oyuncularımız da var. Çok önemli oyuncular. Hepsi çok yetenekli oyuncular. Ancak benim daha önce de bahsettiğim gibi karakteristik özelliklerimden bir tanesi mücadele edebilmek. Ben de yine burada hem onlara yardımcı olabilmek hem onlarla beraber bu sağlıklı yarışmanın içine girebilmek, bu sağlıklı belki kavganın içinde olabilmek, oynayabilmek adına bütün takım arkadaşlarım gibi. Çünkü Onaçu'yu gelmeden önce sizin de bahsettiğiniz gibi ben tanıyordum. Çünkü Belçika'da da oynamış bir oyuncu. Ben de aynı ülkede oynadım. Dolayısıyla benden yaklaşık bir hafta önce buraya imza attığını, buraya tekrar döndüğünün farkındayım. Önemli bir oyuncu tabii ki. Ama saha içerisinde oynadığımızda tek santraforla mı oynayacağız, iki santraforla mı oynayacağız? Bunun kararını tabii ki hocamız verecek ya da kim oynayacak, kim oynamayacak? Bunun kararını her zaman hocamız verecek. Aslında hedeflerimden bir tanesi de bu. Ben saha içinde tabii ki olmak isterim. Bütün oyuncular gibi, herkes gibi oynamak isterim ama saha içinde olsam da olmasam da yedek kulübesinde bekliyor olsam ya da dışarıda da bekliyor olsam ilk amacım, tek önceliğim Trabzonspor'a yardımcı olabilmek. En büyük hedefim de bu. Goller atarak, elimden gelen en iyisini yaparak sahada bulunduğum ya da bulunmadığım her anda Trabzonspor'a faydalı olmaya çalışacağım.
O primeiro dia foi uma coisa incrível, foi muito doido assim quando eu cheguei, porque eu não esperava a recepção que eu tive no aeroporto a princípio. Eu já cheguei e já falei, caramba, eu tô em outro país e aqui eu tô em outra cidade, uma cidade que vive realmente o futebol. Então, então as primeiras impressões que eu tive foram maravilhosas, não só sobre a cidade, mas sobre o clube. Quando eu cheguei lá, quando eu conversei com o treinador também, e claro, quando eu coloquei a camisa, foi um sentimento especial, porque como eu falei nas primeiras entrevistas, eu vejo como um passo grande para mim, um passo grande na minha carreira em si. Então, cara, foi muito bom, foi incrível quando eu coloquei a camiseta e foi um sentimento muito especial, com toda certeza. E sobre os jogos, sim, a ponta foi uma posição que eu fiz já quando eu tinha dos meus 12 aos 15 anos. É claro que faz um tempinho que eu não faço essa posição, mas caso o time precise, caso o treinador precise, é claro que eu faço essa posição também. Geldiğim ilk an aslında benim adıma çok özel bir duyguydu. Çünkü havalimanında o karşılaştığım o görüntüyü gerçekten hiç beklediğim bir görüntü değildi. Çünkü burasının çok farklı bir ülke, çok farklı bir şehir olduğunu farkındaydım. Zaten bunun da bilincindeydim. Ama oradaki karşılamayla birlikte buranın gerçekten futbolla yaşayan, futbolla nefes alan bir yer olduğunu tekrar görmüş oldum. Hocamızla konuştum ilk geldiğimde. Daha sonrasında formaya giydim. Hocamızla muhabbetimizi yaptıktan sonra, gerekli konuşmaları yaptıktan sonra formaya giymek benim için inanılmaz bir duyguydu. Çünkü çok özel bir duygu. Bunun tarifi aslında çok zor. Çünkü büyük bir takıma önemli bir yere geldiğimin farkındayım. Ben de formayı ilk giydiğim an, ilk gol attığım an çok farklı hissettim kendimi. Çok özel bir andı benim adıma. Maçlarda farklı pozisyonlarda oynayabilmekle ilgili şunu söyleyebilirim. Daha önce oynadığım bir pozisyon aslında kanat oyuncusu pozisyonu. Belki uzun bir süre oldu. Daha genç dönemlerimde 12-15 yaş arasında bu pozisyonda oynamıştım ama oynayabildiğim bir pozisyon. Daha önce oynadığım bir pozisyon. Ancak benim daha önce de söylediğim gibi aslında pozisyonun ya da oynadığım yerin benim adıma çok bir önemi yok. Önemli olan takımımızın, hocamızın ihtiyaçlarına karşılık verebilmek, takıma yardımcı olabilmek. Eğer o gün kanat pozisyonda ya da o saniye kanat pozisyonunda takımın bana ihtiyacı varsa, hocamızın bana ihtiyacı varsa o rolde tabii ki üstlenebilirim her zaman. En büyük beklentisi saha içinde kendimiz olabilmemiz, en iyimizi ortaya koyabilmemiz. Ben de tabii ki sahada olduğum her saniye kendi oyunumu ortaya koyabilmeyi düşünüyorum. Ancak tabii ki bizim belli görevlerimiz de var. Sizin de aslında sorduğunuz soruya istinaden şunu söyleyebilirim. Oyun kurulunda yer almamızı da istiyor hoca santrafor oyuncuların kesinlikle. Çünkü stoper, orta saha ve santrafor bağlantısını mutlaka almamızı istiyor. Bazen orta sahadan gelecek toplarla, bazen direkt stoperden gelecek toplarla ya da bek oyuncularından gelecek toplarda o bağlantıyı sağlayabilmemizi istiyor hoca. Bunun üzerine çalışmalarımızı tabii ki her gün sürdürüyoruz. Bu bağlantıda da olmamız, oyun kurulumunda da bir yer almamız bizim açımızdan da çok önemli. Çünkü daha önce de bahsetmiştim aslında bir santrafor oyuncusu olarak belki de en çok mutlu olduğunuz an gol attığınız an. Ama oyun kurulumunda yer alabilmek, belki taktiksel disiplinin içinde bir serbestlik. Yani oyun devam ederken bazen sağa açılabilmek, bazen sol tarafa gidebilmek. Ama her zaman oyun kurulumunda da faydalı olabilmek istiyorum ben de. Hocamızın benden de büyük beklentilerinden bir tanesi bu, ama her zaman tabii ki bir taktiksel disiplin içinde olmak zorundayız ama bu serbestliği tabii ki her hücum oyuncusu her zaman ister. Ben de bu şekilde elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum hocamızın istekleri doğrultusunda. İkinci sorunuzla alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Geliştirmem gereken yönlerim şöyle. Tabii ki genç bir oyuncuyum henüz. Dolayısıyla geliştirmem gereken çok yönüm olacağını düşünüyorum. Ama takıma faydalı olabildiğim yönlerim de var şu an itibariyle. Boyum uzun diyebilirim. Boş alanlara koşu yapıyorum diyebilirim. Aslında bitiriciliğim iyidir diyebilirim. Ama geliştirmem gereken yönlerimden birkaç tane yönümü aslında şöyle sayabilirim. Çünkü sağ ayağımla ceza sahasındaki bitiricilik konusunda belki daha üzerine çalışmam gerekir. Daha koşularımı, belki hareketlenmelerimi üzerine konuşmamız, belki onları geliştirmem gerekebilir. Ama dediğim gibi takımımızda zaten çok önemli oyuncularımız var. Ve hocamız da zaten benden önce burada santrafor oynamış, efsanevi bir oyuncu. Dolayısıyla aynı pozisyonun oyuncusu olarak, geçmişte benim olduğum yerde oynamış bir oyuncu olarak hocamızdan da öğrenebilmeye devam ediyorum ben de. Hatta ona da soruyorum sürekli, eğer merak ettiğim ya da kafama takılan bir konu olduğunda. Yine takım arkadaşlarımız arasında çok tecrübeli oyuncularımız da var. Onlar da bana her zaman yardımcı oluyorlar gelişmem için. Obrigado pelas boas-vindas também.
sobre a cidade aqui, achei ela linda, né? Foi uma coisa que querendo ou não, Erzurum é o lugar da Turquia que eu mais passei tempo. Passei acho que 2 dias em Trabzon e 10 aqui, então a cidade que eu mais conheço, a Turquia tá sendo aqui, e é uma cidade que eu achei linda, querendo ou não. Você olha as paisagens, você olha as pessoas no hotel e até mesmo os fãs que estavam aqui, que vieram de Trabzon, mas eu creio que tem fãs que são daqui, então é uma cidade que eu achei linda, achei maravilhosa, e sobre a pré-temporada, ela está sendo maravilhosa aqui, porque é uma cidade com hotel que tem toda a estrutura que a gente precisa, de academia, os quartos são bons e tudo que a gente precisa a gente tem lá, e o campo aqui é muito bom também, tanto que o primeiro gol que eu fiz com a camisa do Trabzon foi aqui em Erzurum, então é uma cidade que eu vou ter ela marcada na minha mente, e é isso. Burası güzel bir şehir gerçekten, çünkü aslında şöyle ifade edebilirim, ben Türkiye'de bulunduğum süreç boyunca en çok zaman geçirdiğim yer burası, çünkü Trabzon'da sadece 2 gün geçirebildik. Hemen buraya geldim akabinde, burada yaklaşık 10-11 gündür de burada sizin de bahsettiğiniz gibi kamptayız. Burası çok güzel bir şehir aslında, şehrin tamamını belki gezme fırsatı bulamadık ama otelden baktığımızda gördüğümüz manzaralar gayet güzel. Bir futbolcu açısından da bir kamp dönemi açısından da gayet iyi geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü hem otel şartları olsun, hem spor salonu şartları olsun, hem saha şartları olsun ve hava şartları da olsun, gayet olumlu gittiğini söyleyebilirim. Benim adıma da Erzurum önemli bir yer olarak kalacak her zaman hatıramda. Çünkü Trabzonspor'a gelme, Türkiye'ye geldiğimde hazırlık maçı dahilse attığım ilk gol Erzurum'da gelmişti. Dolayısıyla benim adıma da her zaman çok önemli bir yer olarak hatıramda kalacak Erzurum. Obrigado também pelas boas-vindas e pelas palavras. O prazer é meu de estar aqui. É um prazer imenso estar aqui falando com vocês e falando um pouquinho mais da minha pessoa. Então, uma coisa que está sendo muito boa, sim, para mim, poder estar passando para vocês um pouquinho mais de quem eu sou, um pouquinho mais do Felipe fora e dentro de campo, e sobre o campeonato, sim. Eu sei que eu assistia no Brasil quando era pequeno, como eu falei antes, eu tinha um joguinho que eu jogava com o Trabzon e na Turquia, então eu conheço, e mais um pouquinho de vinho. Acredito que um mês antes de eu vir para cá, eu tava conversando com o meu pai, eu acho, sobre a Turquia, que é uma coisa que foi muito coincidência, que um mês antes de eu vir para cá, eu tive uma conversa com os meus pais sobre aqui, sobre a cultura. Também tem o Juliano, que é um jogador que jogou aqui, que eu tive com ele no Corinthians, e é um cara que no Corinthians, ele me criou no Corinthians praticamente, ele me pegou, me criou, e aí ele sempre comentava sobre o campeonato aqui, sobre as pessoas, sobre a cultura aqui, que é uma cultura que é linda, e eu tô vendo isso agora. Então está sendo muito bom. E sobre o que eu sei sobre o campeonato aqui é que muitos grandes atacantes, eles passaram aqui, fizeram muitos gols aqui, e pô, você pode ver que eu acho que é o campeonato que mais revelou atacantes bons, assim, sabe, que vieram aqui, tiveram uma fase de transição aqui e foram para outras ligas. E sobre o que eu sei sobre a liga aqui é que ela é uma liga que é muito grande, com fãs incríveis que apoiam e que é um país que vive o futebol também. Sözlerime başlamadan önce sizin güzel sözleriniz için teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim yine. Burada olan kişi aslında Felipe'nin en doğal halini göstermeye çalışıyorum. Hem saha içinde hem de saha dışında olabildiğince kendimi yansıtmaya, belki de size kendimi daha iyi, en iyi şekilde anlatabilmeye çalışıyorum. Buradaki bu duyguyu da size hissettirebildiysem ben de mutlu oluyorum aynı şekilde. Aslında geldiğim ilk saniye havalimanına indiğimde de benzer cevap vermiştim.
çocukken konsol oyunlarında oynadığım bir takımdayım aslında ben. Çünkü burası takip ettiğim bir takım, takip ettiğim bir ülke, bildiğim bir yer aslında. Şöyle de bir tesadüf de oldu. Belki aslında Trabzonspor'dan teklif henüz gelmeden önce, daha ben kulüple konuşmadan, tamamen tesadüfi bir biçimde babamla oturduğumuz bir günde, sanıyorum bir ay öncesindeydi Trabzonspor teklifinin gelmesinden. Türkiye hakkında konuştuk, Trabzonspor hakkında konuştuk, burası hakkında konuştuk. Dolayısıyla benim adıma da güzel bir tesadüf oldu. Babamla konuştuktan, annem babamla konuştuktan sonra buraya gelmek, burada olabilmek, burada oynuyor olabilmek benim adıma da ilginç ve güzel bir tesadüf aynı zamanda. Buraya gelmeden dediğim gibi yine hem konsol oyunlarından hem de arkadaşlarımdan burası hakkında önemli bilgiler almıştım. Çünkü Corinthians'la beraber oynadım. Giuliano aslında beni yetiştiren insan gibi. Çünkü benim bir abim gibiydi. Her zaman benim yanımda olmuştu. Hem burası hakkında, hem kulüp hakkında, hem de ligin geneli hakkında çok önemli bilgiler vermişti bana gelmeden önce. Dolayısıyla burası aslında gelmeden önce de bildiğim bir yerdi. Lig hakkında şunu söyleyebilirim. Tabii ki araştırmalarımı yaptım buraya gelmeden önce. Özellikle hücum bölgesi, santrafor oyuncuları adına. Şunu söyleyebilirim. Burada Avrupa'nın çok önemli oyuncuları buraya geldi. Dünyada çok başarılar kazanmış oyuncular buraya geldi. Ve aynı zamanda da burayı bir geçiş döneminde ya da önemli bir adım atabilmek adına değerlendiren, buradaki bulundukları süreci çok iyi değerlendiren oyuncular da buraya geldiler. Buradan ayrıldıklarında çok büyük santraforlar olarak buradan ayrıldılar ve önemli takımlara gittiler. Ben de onların brattığı ayak izlerini takip etmek istiyorum. Aslında daha önce de yine demiştim. Onlar gibi başarılı olabilmek istiyorum. Burayı da kendi adıma çok önemli bir fırsat olarak görüyorum. Excelente pergunta. É uma coisa que eu gosto muito, é a cultura brasileira, é a música do Brasil que eu amo. E sobre a música eu tenho muitos na cabeça, então em relação à música eu deixo com que eles escolhem isso daí para quando dançar. Eles podem escolher a música e aí quando eu fizer um gol e tiver uma música marcante na cabeça, eu passo para eles uma música especial para mim. Öncelikle çok güzel bir soru. Aslında beni de çok güldüren bir soru oldu. Brezilya müziklerinin hepsini çok seviyorum. Çünkü gol attığımda da onlar kafamda çalmaya başlıyorlar aynı saniye. Herhangi birini seçemiyorum aslında. Taraftarlarımıza bırakacağım aslında bu soruyu. Belki de ilk golümü attıktan sonra, resmi ilk golümü attıktan sonra şarkıyı beraber seçeriz ama şu an taraftarlarımıza bırakıyorum o konuyu.